Panis! Tawin na defense. Pal down. Ito mo, kami pala, hindi nakatama rin. Galing mo. Kami po na, mabuka ka ba? Ito. Yan mga idol, mapapalaban yung The Bros. May humamon ito. 2v2 yan mga idol. Miss na. Kanila bola goal. Ito kalaban, si Boss Kulit. Tapos si Boss Peter. Boss Peter, ano masasabi mo? Tama lang yan. Yan, game. Game, race to 8 lang ha. Game. Sapot. Huli. Hoy, libre! Pok! Tablay! Quadro, tira-tro! Patay! Wag! Quadro, tira-tro! Bang! Sablay! Pak! Oy! Wala! Screen Drew! Screen Drew! Screen! Tumira! Wala! Rebound! Nakuha ni Peter! Peter tumira! Bang! 1-0! Good! Talaksak Drew! Ang layo! Tira ulit! Bag! 2-0! Buddy, huwag ka manulak, buddy! Huwag ka manulak, Uy! 2-0, lamang sila dalawa. Sablay! Nako! Bang! 3-0, wala sa kondisyon yung The Bros, mga idol. Itong kabila, kondisyon. Bang! Ayun na, may score na. Dalawa, lamang sila dalawa, buddy. Tumira, Boss Peter. Wala! Yari ka kay Andrew. Andrew. Good! Uli. Drew, walang... Awak ko na. Depensa lang maayos, buddy. Box out. Tabloy. Tulong. 3-1. Tulog? Ito mo, kami pala, hindi nakatama rin. Galing mo. Kami po na, mabuka ka ba? Kumapos na tayo, Reter. Kumapos na eh. Then. High blood na naman si Agul eh. Sablay! Tapos! Huli! Grabe depensa ni Andrew. Sinakman. Drew, relax lang Drew. Tumira. Tignan mo kapos. Ang naman yung steal ni Andrew. Drew, relax lang buddy. Ala. Tumira. Grabe fly shot 4-1. 4-1. Tatlo nga. Tatlo, 4-1. Tatlong pato. Hello. Sablay, pero. Bang! Yabong. Paano? Dalawa lang ngayon, Pepa. Porto. Wala! Quadro! Bang! Kapot.
Awit. Oh. Uy, ganda ng pick. Huli ka, dakma. Uy, foul na, Drew. Walang hawak sa damit, Drew. Bate. Basta, siningal tuloy si Peter. Yan, para hindi makapitan. Ayan, nagubad na mga Pokemon. Ito! Yan, ang good na. Yan, ang good. Tumira. Wala. Na-rebound. Oh. Oh, grabe tira oh. Pak. Oh. Foul. Batay foul. Tumira. Rebound Drew. Tablay. Oh, ano? Puk. Oh, tira. Tapos. Yari. Foul. But foul. Oh. Wala. Guwit. Drew, wag ganyan, Drew. Oh, yan. Drew, relax lang, Drew. Halikan ko to. Oh, halikan mo nga. Wala pa, Drew. Oh. Oh, yan, bigyan na. Good. Tumira. Wala, rebound. Pak. Good. Huli. Bang! Bola! Panis! Bola, bato. Good! Tumira. Tapos! Good! Oh, tinira. Quadro! Ayun na! Salaksak! Beng! Bang! Good! Screen ka silit. Oh, ito. Oh. Grabe. Kaya pag subukan mo yung screen, talaga siko tama mo. Ayun na, screen. Tumira. Bang! Grabe, sa kamay lang ah. Oh, panis. Oh. Diretso ko, Drew. Tira. Tablay. Di pa nabibigay. Hindi pa nga nabibigay eh. Mamagalag ka ba? 5-3. Ayos. Good. 5-3 pa rin. Screen. Tira. Sablay nga. Boom! Bola! Uli! Oh. Dali na. Bola mo. Bola na. Bobong puta, wala Bola. utak. Amin bola na. Limit mo na. Amin bola na. Peter, hawak na nga bola. Wag na, tama na. Talo na yan sila. Bola mo nga eh. Tumama na doon, binola mo. Hindi bibigay, daya-daya. Bola mo na. Tangin ako, mga panyaya na wala ko. Tayo ka. Oh. Kuha Drew, tira Drew. Sayang. Pera. Good. Tumira. Tapos, kuha Drew, tira Drew. Huli ka. Oh. Oy. Good. Basta. Foul. Let, babataw bola.
Foul pa. Drew. Relax lang, buddy. Good. Ayun na. Good yan. Ganda ng pasa. Bang, bang. Sablay, tira, Drew. Nawala sa mapa eh. Pag! 5-4. 5-4 ha? Oh. Wala daw net. Ah. Wala daw shooting eh. Mayabang ako. Isa lang yun, nabuli namin to. Oh, yan. 5-4. Naku, tumira na naman si Peter. Isang kamay. Kapos. Yan. Sige. Screen lang ba, de? Screen. Drew. Bigay. Tira. Nya. Quadro. Drew, lubag, Drew. Panis! Tawin na defense. Pal daw. Drew, screen, Drew. Ayun na, good. Naku, tumira na naman. Bang! Oh, last. Naku, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay na. Anis. Kaya nyo kami tanongin. 7-5. Last na sila. Last. Bigay na, Drew. Drew, bigay na. What, Drew? Nako, tumira. Wow, ganda ng moves. Tira. Tinapos na ni Andrew. Bang! Tuwa. Nice. Set ball. 8-5. Game ball, mga idol. Win the bros. May na. Malulupit.